Статистика тӑрӑх, педагога вӗренсе тухнисенчен нумайӑшӗ профессипе ӗҫлеме васкамаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах шкулсенче кадр ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Учитель сумне ӳстерес тесен мӗн тумалла тата ҫамрӑксене вӗренӳ тытӑмне мӗнле явӑҫтармалла? Владимир Тимофеев каласа кӑтартать. Артем Мартынов ҫур ҫул каялла хӑй те студент пулнӑ. Халӗ ӑна хисеплесе Артемий Сергеевич тесе чӗнеҫҫӗ. Ҫамрӑк Комсомольски районӗнчи Хырхӗрри шкулӗнче физкультура учителӗнче тӑрӑшать. Хальлӗхе ӑна хӑйне те вӗренекенпе пӑтраштарма пулать. Каччӑ Хирти Ӗнел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗнӗ, агроном профессине алла илес тенӗ. Анчах та юлашки курссенче чунӗпе урӑх ӗҫе туртӑннине ӑнланнӑ. Салтака кайса килсен Артем Чӑваш патшалӑх педагогика университетне ҫул тытнӑ. Вӗрентекен дипломне илнӗ хыҫҫӑн тӑван тӑрӑхра тӑрӑшма пуҫланӑ. Эп ку шкулта икӗ уйӑх кӑна ӗҫлетӗп. Эпӗ классный руководство ӗнтӗ. Ман класра пилӗк ача. Вӗсен ку вӗренӳ ҫулӗ вӗҫӗнче экзамен сдавать тумалла. Хам та ӗнер экзамен сдавать тунӑ пекех ҫавӑнпа сине пулӑшма тӑрӑшатӑп. Шкулта Артем Мартынова хапӑл тусах йышӑннӑ. Ҫамрӑк ачасемпе те тӳрех пӗр чӗлхе тупнӑ. Яваплӑха туять. И ҫавӑнпа та эпир ӑна шкула илсе килтӗмӗр. Шкула илсе килсессӗн пӗрремӗш кунсенчех вӑл хӑйне атьсен ҫумне, хӑйӗн ӗҫне пӗлнӗ пек кӑтартать, пӗтӗм тӑрӑшса ӗҫлет. Атьсемпе пӗр сӑмах тупрӗ. Атьсем ун патне туртӑнаҫҫӗ. Эрнере 25 сехет ӗҫлет. Ку учительсем валли вӑл кӑтарту лайӑх. Ну, ҫамрӑк учительсене пирӗн шалу тоже пӑртак ӳстерсе тӳлеҫҫӗ. Ҫамрӑксене яла тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа илӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Студент вӑл е ку вӗренӳ учрежденипе килӗшӳ тӑвать. Вӗреннӗ вӑхӑтра ӑна шкул ячӗпе хушма стипенди тӳлеҫҫӗ. Ҫакӑншӑн унӑн кайран унта сахалран та виҫӗ ҫул ӗҫлемелле. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче кӑҫал ҫак ҫӑмӑллӑхпа 20 ытла студент усӑ курнӑ. Кашни район хӑйне май, хӑйӗн майӗсем килнӗ таран студентпе килӗшӳ тӑвать. Хӑш районсем стипенди тӳлесе тӑраҫҫӗ, хӑш районсем шкула пырсассӑн пысӑк укҫа парса ӑна хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑшӗсем вара практикӑна пынӑ студентсене кирлӗ майле майсем туса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та укҫапа кӑна ҫыхӑнман, укҫапа ытларах ҫыхӑннӑ ӗнтӗ, анчах укҫасӑр пуҫне питӗ пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать ҫак студентпа шкул хушшинчи ҫыхӑнусем. Республикӑра тин пиҫсе тухнӑ специалистсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, вӗренӳ институтӗнче тӑваттӑмӗш ҫул ҫамрӑк педагогсен шкулӗ ӗҫлет. Унта кашниех хӑйӗн пӗлӗвне ӳстерме, ыттисен опычӗпе паллашма пултарать. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнне хӑнӑхма сахалтан та виҫӗ ҫул кирлӗ. Ыттисен вара ҫак тапхӑрта ҫамрӑк педагога тӑрӑшма хӑтлӑ майсем тума ӑнтӑлмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Вероника Павлова, Мария Никифорова, Владимир Синдеев.